Булды. Рәхмәт, ҡыҙым. Ул ниндәй тәртипһеҙлек? Күпме аңлатырға була? Был турала атай-әсәйҙәрегеҙгә әйтмәйенсә ҡалдыра алмайым. Гөлназ һеңлекәш, туҡтағыҙ әле. Һиңә нисә йәш, улым? 12. Эйе, 12. Бөгөнгө тормоштағы муллыҡ миңә 12 йәш сағында булһа икән. Ул заманды һеҙ белмәйһегеҙ. Ул ваҡыттағы афәтте, ғәрәсәтте күрмәгәнегеҙ хәйерле. Ә афәт нимә була? Афәт. Бөгөнгө көн беҙҙең өҫтәлдә икмәк етәрлек. Магазин кәштәләрендә ниндәйе генә юҡ. Ә һуғыш башланғанда мин дә һеҙҙең һымаҡ 12 йәшлек малай инем. Һөйләй башлаһаң... Һөйләгеҙ. Һөйләгеҙ, олатай. Һөйлә, һөйлә, олатай. Тыңлағыҙ улайһа. 1941 йылдың 22 июнендә сәғәт таңғы 4-тә Бәхетем, шатлығым һин. Байгилде, ебәр. Ебәрмәйем. Бөгөн мин бит килен, тимәк, үҙем табын әҙерләп, ҡунаҡ ҡарарға тейешмен. Байгилде, ебәр. Ебәрмәйем. Ана, әсәйем килә. Ана, ана, ана. Алдаҡсы, ә? Шишмәләрҙән һыу һора. Йылғаларҙан һыу һора. Ярай улайһа. Ай, беҙҙең яҡтың шишмәләре! Кемдә? Сәләмәтлек, сәләмәтлек шишмәһе. Бара шулай. Кит, улай тура ҡарама. Үҙем дә күҙ тейермен тип ҡурҡам. Ә мин күҙ теймәҫлек күлдәк кейермен. Байгилде. Гөлбәрия. Ҡара әле таң яғына. Байгилде. Бындай иртәләрҙе беренсе тапҡыр күрәм. Беҙ бөгөн бик бәхетле булып уяндыҡ. Шуға таңдар матур күренә. Эләктеңме? Гөлләрия, көмөш тәңкәләр ҡайҙа ул? Тәңкәләр? Ә улар ниңә тағы? Ул һөйләштек тә. Элек ата-бабалары өй ҡотло вә бәрәкәтле булһын тип, өйҙөң мөйөштәренә көмөш тәңкәләр һалғандар. Ул беҙ ҙә шулай итәйек тинек тә. Улай һәммә. Малайҙарға һибергә тип ҡалдырған ине. Ах, Гөлләрия. Ах, Гөлләрия! Бирәм. Гөлләрия. Ярай. Кәрәкмәй. Байгилде. Кәрәкмәй, кәрәкмәй. Эх, Байгилде. Гөлләрия, нимә эшләйһең ул, а? Әсәй күрер, уңайһыҙ хәлгә ҡалмайыҡ. Тәңкәләрҙе бүрәнәгә һалайыҡ. Һалайыҡ. Әйҙә. Киттек. Әйҙә. Кем беренсе? Мин. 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 Был ни эш? Басариев, бәлки аңлатып бирерһең? Мин ни килеп индем дә таҫтамалдар тора. Уларҙың ни аңлатҡанын беләһеңме? Әллә белмәмешкә алышаңмы? Ниңә гонаһлы булаһың? Тиеп. Таҫтамалға тейеүҙән генә гонаһлы булып булмаҫ та ул. Фариха апай, мөхәббәттәрең ысын булһа. Төҫөң юҡ, Ноғман. Тел төбөңдә аңлашылып бөтмәй. Нимә булды? Фариха апай, шул тиклем киленеңде ҡурсаларым тип уйламағайным. Ниңә ҡурсаламай ти? Хәләл киленем, күҙ тартҡан, йән тартҡан тигәндәй, хаҡларға хаҡым бар. Туҡта. Йөҙөңдә ҡайғы ла бар кеүек. Был серҙең мәғәнәһе барҙыр бит. Ә һин ошо таҫтамалдарға тормош үҙенең төҙәтмәләрен индерер тип уйламайһыңмы, ә? Гөлләрия, Гөлләрия барыбер Байгилдене яратмай. Яратмай, яратмай. Ауыҙыңдан ел алғыр. Улар бит береһе ир, икесе килен булған. Һуң инде, Ноғман, һуң. Һуңланы. Дошман кеше бәхетенә ҡарап һөйөнә белмәй. Сәү. Ниндәй дошман ул тағы? Иҫ китерлек хәбәр. Бына бында. Кеҫәлә ул, Фариха апай, кеҫәлә. Туҡта. Балаларҙы уңайһыҙ хәлгә ҡалдырмайыҡ. Әйҙә. Фариха апай. Әйҙә, әйҙә, Ноғман. Минең бәхетем, ҡатыным. Һин башта ҡыуып ет, ә? Башта ҡыуып ет, тием. Ҡыуып етәм бит, бар. Йә, йә. Тағы ла бер. Гөлләрия. Хәйерле иртә, балалар. Хәйерле иртә, әсәй. Бынау, мин ярҙамға барам тием. Ау. Ә һин борсолма, килен. Бөтәһе лә әҙер. Аман ҡоҙаларҙы алырға китте. Хәҙер табын ултыртырбыҙ. Балаҡайҙарым, балаҡайҙарым, килегеҙ әле. Килегеҙ яныма. Туй дауам итә. Шундай матур ғәжәп төш күрҙем. Бәхетле булырһығыҙ әле. Амин, амин. Амин, шулай булһын. Хәллә-лә-лә! Хәйерле иртә. Кескәй ҡыҙҙар кеүек ярап тороп тора, ҡара-ҡара. Ҡуй, Ҡотош, я оялтып ҡуйырһың. Эйе. Ағайым менән туп-тура келәткә инеп киткәндә, бер ҙә оялам тип торманым. Ҡәйнеш, әллә үпкәләгәнһең инде? Үпкәләнем шул. Ә ниңә үпкәләнең? Ҡулъяулыҡ бирмәнең. Ҡулъяулыҡ давай. Сәү ҡотол заман. Көндә ҡулъяулыҡ була тиме ни? Ул бирһен. 4 мөйөшөнә сигелгән булһын. Ул бирҙе бит инде, шул етмәйме һиңә? Етмәй шул. Ҡотол заман. Кисәгеһе минең менән танышҡан өсөн булды. Нимә ауыҙыңды йырып ҡарап тораһың? Бөгөн дә давай. Ә бөгөнгөһө ни өсөн була инде? Эйе, бөгөнгөһө ни өсөн? Бөгөнгөһөмө? Эйе. Бөгөнгөһө ағайым менән ҡунған өсөн була. Ауыҙыңды көрәк менән шишкән нәмә? Ҡайҙан алдың ул хәбәрҙе? Бала йәшендә. Ҡайҙан алдың ул хәбәрҙе? Әйҙә, әйҙә, әсәй, әйҙә, әйҙә. Ҡолағыңды бор шуны. Минең шаян ғына улымды. Мә, ҡәйнеш. Ошонда оҡшар микән һиңә? Йә, йә. Тәмле генә булып, килен ите сығып тора. Ҡотол заман. Тимәк, оҡшаны инде шулаймы, ҡәйнеш? Ағайым, оҡшанымы? Ҡотол заман. Ағайыңдан да аҡыллыраҡ кеше юҡтыр ул. Билләһи тип. Ҡотош, ҡулъяулыҡтарҙың да еллеһен эләктерҙең. Шулай. Әйҙә берҙе сығып баҫ әле. Әйҙә. Әйҙә, әйҙә. Әйҙә, улым, әйҙә. Йырлайыҡ та бейейек тә күңел асайыҡ әле. Йырлайыҡ та бейейек тә күңел асайыҡ әле. Бөгөн беҙҙең туй көнө тип ҡустым һин бейе әле. Бөгөн беҙҙең туй көнө тип ҡустым һин бейе әле. Аяғыңда ойоң, үксәһе ҡара икән. Аяғыңда ойоң, үксәһе ҡара икән. Итеп төрҙө бейей торғас өйрәнеп бара икән. Итеп төрҙө бейей торғас өйрәнеп бара икән. Бейе, бейе тинеләр, бейегәнем көлдөләр. Бейе, бейе тинеләр, бейегәнем көлдөләр. Үлгән әтәс тиреһенән ситек тегеп бирҙеләр. Үлгән әтәс тиреһенән ситек тегеп бирҙеләр. Бейе, бейе еңгәкәй, Әйҙә, бейе кәләш. белһәң бер бәрән. Бейе, бейе еңгәкәй, бейе белһәң бер бәрән. Бейе белмәй белмәһәм, сығарам да ебәрәм. Бейе белмәй белмәһәм, сығарам да ебәрәм. Әйҙә баҫайыҡ әле, бергә баҫайыҡ әле. Әйҙә баҫайыҡ әле, бергә баҫайыҡ әле. Йырлайыҡ та бейейек тә күңел асайыҡ әле. Аман ағай ҡайҙа? Хәҙер ҡайта тинем бит инде. Ут сыҡмағандар бит, Ноғоман. Эштәр хөрт, иптәштәр. Бына Аман ағай менән икегеҙгә. Атайым менән ағайым тирәктәр ултыртты ла һуғышҡа китте. Ағайым еңкәңде бер кемдән дә рәнйеттермә тип китте. Ул мәлдә мин был һүҙҙәрҙең мәғәнәһенә бик үк төшөнөп бөтмәнем. Мәгәр еңгәмде һаҡлап йөрөтөргә кәрәклекте яҡшы аңланым. Аңланым да бит. ҡайттың әле? Юҡ, юҡ. Ҡайғырма. Хат килә ул. Хат? Эйе, хат. Килә ул еңгә. Әйҙә әле, еңгә. Бер көрәшеп алабыҙ, ә? Ҡуй, ҡыҙыш. Еңгә. Әйҙә инде, әйҙә. Бер көрәшеп алабыҙ. Ҡәйнеш. Еңгә, әйҙә, әйҙә, әйҙә. Әйҙә, еңгә. Ҡәйнеш, эштән күп нәмә юҡ булай. Һуң әйҙә инде, еңгә. Оп. Ярай улайһа. Һинеңсә булһын. Хәрәмләшһәң? Эйе. Көрәшеп тә тормайым. Ярай, ярай, әйҙә. Әйҙәрһеңме? Башлана. О, башлана. Эй, сарайҙар. Ҡәйнеш. Ҡәйнәм! Ҡара әле бынау көҙгө өтәскән. Аҡбай алдында тызырайған бесәй кеүек. Әйҙә инде, ҡәйнеш, әйҙә. Йә, йә. Эй, еңгә. Ярай. Хәрәмләшмә тинем дә. Ярай, ярай, бүтән улайтма. Ҡәйнеш. Әйҙә. Ҡәйнеш, ҡәйнеш, Ҡаты заман. Хәстрүш, бесәй, көҙгө өтәс. Бына тәгәрәп ят шулай. Хәстрүш, йығылмаҫ та инем инде. Һиҙмәй генә ҡалдым. Хо, кем менән алышҡанлығыңды Эйе. самаларға кәрәк ине. Маҡтансыҡ. Маҡтансыҡ булһа ла һине йыҡты бит әле, килен. Эйе, шул ҡайна. Үҫә ахыры. Председатель әйтә, тимерлектә эшләргә эшселәр бөттө ти. Ҡотошто шунда алайыҡ ти. Базаров менән. Эйе, шул. Ҡәйнеш, ә һин, исмаһам, биҙрә төпләй беләһеңме? Минме ни? Һин? Кәрәк булһа, Эйе. ат та алайым мин. Тфү, биҙрә төпләү. Ышанам, ышанам. Ҡәйнә, бир биҙрәне, үҙем. Үҙем, Әйҙәгеҙ. үҙем, үҙем. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, сюда, сюда, сюда. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, бүләк, әйҙә, ошо яҡҡа, бына килеп тә ин. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Һаумыһығыҙ, хужабикә иптәштәр. Әйҙәгеҙ. Ниңә аптырашып ҡалдығыҙ? Ниңә аптыраша ти? Бер ҙә аптырашманыҡ. Әйҙәгеҙ, түрҙән уҙығыҙ. Бына, һеҙгә ҡунаҡтар алып килдем. Бына, бына, һә? Григорий бабай була. Григорий, здоровенький булы. Иҫәнлек, һаулыҡ, ҡорашағи. Һаумыһығыҙ. Булай, булай. Булай, булай ти. Да, да. Булай. Да. Ә бына, бына, һә? Григорий бабайҙың внучкаһы. Да, да, внучка. Исеме нисек әле? Тоша, скажи, как тебя звать? Марьяна. Марьяна. Беҙҙеңсә, беҙҙеңсә Мәрйәм була инде, Мәрйәм. А? Мәрйәм була. Марьяна, Мәрйәм. А, Беҙҙеңсә. Марьян. Ага, Марьян. Улар Украина яҡтарынан килгәндәр. Беҙҙең ауылға йәшәргә тип. Белеүегеҙсә, унда һуғыш бара. Һуғыш. Килен. Эйе, ҡәйнәм. Бар әле һин, өҫтәлгә табын әҙерлә. Ҡото заман һин еңгәңә булыш. Дәүлиха, бар, һин дә булыш. Әйҙә. Әйҙәгеҙ. Өҫтәл артына рәхим итегеҙ. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ, әйҙә, ҡыҙым, әйҙә. Садитесь, говорит, садитесь. Әйе, кушай, кушай. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Ултырығыҙ, ултырығыҙ. Әйҙәгеҙ, Кушай. әйҙәгеҙ. Чай пить, чай пить. Әйҙә. Чай пить, кушай. Спасибо. Ултырығыҙ. Әйҙәгеҙ. Садитесь, садитесь. Килен. Седай, Точно, седай. Йә, инде. Йә, йә, ҡәйнәм. Седай, седай. Ҡыҙым, ултыр, ултыр, ултыр. Ашағыҙ, ашағыҙ. Тимәк, уларға фатир кәрәк. Эйе, фатир кәрәк. Бына Фариха инәйҙәрҙә бар, Фәтих ағайҙарҙа ике ғаилә. Сират һеҙгә етте, Фариха апай. Ә былар икәүме ни? Икәү генәләр. Һеҙгә һыйырҙар. Ә бына Дәүлиха апайҙарҙа бер кем дә юҡ. Үҙе бит минең турала түгел бит әле. Бер үҙең алты мөйөшлө өйҙә йәшәп ятаһың. Индерһәң дә яҙыҡ булмаҫ ине инде. Уны бит мин генә хәл итмәйем. Мин әйттем. Сират Фариха апайларға етте дип. Бына шулай. Нығман, Нығман, ҡунаҡтарҙан һора әле. Беҙҙең теге ике йортта йәшәргә риза булырҙар микән? Һаман һуғышҡа киткәндә утынығыҙ бөтһә турап яғырһығыҙ тип киткәйне лә ул. Ҡул бармай торҙо. Григорий бабай! Григорий бабай! Да, да. Можно, можно вас? Да, да, да. Григорий бабай! Да, слушаю. Видишь? Слушаю. Видишь, вон дом-то! Дом видишь? А как же, а как же. Эй. Бачу, бачу. Ну, ну. Вот, вот там будете жить. Йәшәргә там будете. Наша хата, говоришь. Ваша, Хата, ваша. хата. Як ты обрадовал, председатель. Миңә түгел. Вот уға спасибо, уға. С ваша хата, да? Наша хата. Йәшәгеҙ әйҙә. Здоровенький булы. Як вы красивые люди. Вот ради внучка-то, а? Можно я приду, гляну, подивлюсь, подивлюсь. Ҡарағыҙ, ҡарағыҙ әйҙә, Можно, ҡарағыҙ. да? Әй. Можно, можно, барығыҙ, барығыҙ. Пойду гляну, Барығыҙ, подивлюсь. барығыҙ. Дед, дед, я тоже. А, идем, дочь, идем. Баба, Идем. балам бар. Өйҙөң ишеген ас та, йыйыштырыш. Биҙрәләр ал. Баба! Баба! Тура, тура, тура. Мин әйтәм, колхоз берәй һыйыр малы арттыра алмаҫ микән? Белмәйем әле. Бәлки берәй әмәле килеп сығыр. Тик көн етте. Ә эш муйындан. Председатель булһаң, йәһәтрәк ҡылан. Юҡһа телендә тишек, бында емерек, ә ҡыш килер ҙә етер. Бисәлә. Бына миңә, бына миңә бригадир кәрәк. Бригадир. Бына һеҙ кемде бригадир итеп ҡуйыр инегеҙ, ә? Һуң, кемде тип ни инде? Ир затына кешеләр ҡалманы. Вот. Эш бисәләргә ҡала инде. Шулай шул. Һинең берәй уйың барҙыр әле. Булмай булмаҫ тағы. Бригадирҙа булдымы түрә? Уны кемгә ҡушһаң да булдырайым. Алай инде һуң эшкә тегендә бар, бында бар. Тегене эшлә, быны эшлә. Юҡ, ундай бригадир беҙгә кәрәкмәй. Етәксе булғанһың икән, ер малын да аңлай бел, кешене лә тыңлат. Бына хикмәт ҡайҙа? Ә минеңсә, быны Дәүлиха апай булдыра алыр ине. Юҡ! Кем? Юҡ! Дәүлиха түгел. Дәүлиха түгел. Ул эште, ул эште һиңә ҡушабыҙ, Гөлләрйә. Иҫәп-хисапты беләһең, көсөң ташып тора. Бригаданы ҡабул итеп ал. Шулаймы, Фариха апай? Яңылыштың, председатель. Һин һайлаған кеше ул түгел. Я ярай. Ҡайны? Гөлләрйәне бригадир итеп яһап ҡуйҙыҡ та тей. Тик уны ана майлы гөлә тыңлармы? Түләк ҡарттары һанға һуғармы? Тыңламай ғына ҡараһындар. Статья сәпәйәсәкме, статья! Туҡта, ашыҡма. Иң башта кешене үҙең кеше булып тыңлата белергә кәрәк, аңлайһыңмы? Фариха апай, әллә Гөлләрйәне кешегә лә һанамайһың инде, ә? Гөлләрйәгә бригадир булырға иртәрәк әле. Ни өсөн тиһеңме? Улайһа тыңлағыҙ. Ниңә оло туғайҙы һары үлән баҫты? Белмәйем. Ә һин, Дәүлиха, беләһеңме? Һин нимә инде, Фәриха апай? Һуң мин бит агроном түгел. Улайһа үҙеңдән һорайым. Ниңә ферма һыйырҙары һуң быҙаулай? Фариха апай, имтихан тотор мәл түгел. Минең һорауға яуап бир, ниңә һуң быҙаулай тием? Мин ҡайҙан беләйем? Ә былтыр йәй һыйырҙарҙы ҡайҙа көттөгөҙ? Имән үрендә. Эйе. Шунан нимә булған? Имән үре утлы күҙ һәм буш сәскә менән тулған. Ә был үләнде ашаған һыйыр үгеҙ һорамай. Ә үгеҙ һыйырға бармай. Бына, бына, бына кем бригадир. Колхозды алға алып барайыҡ. Еңеүҙе тиҙләтәйем тиһәң, бына кемде бригадир итеп ҡуйырға кәрәк. Шулай шул. Шулай дөрөҫ әйтә. Я ярай. Дөрөҫ. Ярай. Булды. Фариха апай. Бригадир. Ниңә? Булырмын да шул. Тик мин һеҙҙе, һеҙ мине тыңлап эшләһәк, булырмын да шул. Товарищи! Ҡәйнәм барыһын да бергә эшләйбеҙ. Бураһын да бурайбыҙ, бесәнен дә ҡоябыҙ түгел. Әллә йорт оҡшатманы инде? Товарищ Басариев! Дед Григорий! Там! Нимә, нимә булды? Там! Там луны! Все! Все! Вон, там! Я ожидал, я... Әллә хәтерен ҡалдырғандар инде, Ноғман, һора әле. Дед Григорий! Әзәтри! Ана, бөтә урам килде. Балаҡтар, сүәтәләр күтәреп. Бына, бабайға хатта ҡомған да бар. Ой, Алла! Дед Григорий! Бабай ҡулынан әллә нимәләр уйлап бөттөк бит. Бына, һиңә ҡомған ти. На, баба, ал. Возьми, возьми. Спасибо, сын. Спасибо. Спасибо. Сын. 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 Радости плачу. Слабость одолела страхи. А внук, внучка, внучка всю дорогу плакала. Сгинем, каши. Нет, спасибо, спасибо, мы не сгинули. Спасибо. А как же, дед, а как же? Бына колхоз сделает вам дороги. Бына будет и этой. Бына правление телку сделает. Вот так будете жить, дед Григорий, вот так. Спасибо. Спасибо, добрые люди. Спасибо. Я готов, дети, рабыть. Умею сеять, косить. В руках топор держать. Радоваться умею. И плакать. Ой, дед Григорий, идите, идите, живите, живите. Барыл, барыл. Спасибо. Спасибо, добрые люди. Спасибо. Спасибо. Сын мой, спасибо. Видишь, что? Какие добрые люди. Видишь, какие добрые люди. Атлағыҙ, атлағыҙ, шагайте, шагайте. Бик һәйбәт бабай күренә. Иң мөһиме, беҙгә ярҙамсы килгән. Йә ярай, мин дә ҡайтайым әле. Иш янына ҡуш тигәндәй, әйберҙәр алып килеп киләйем. Бабай әйҙә ҡыуанһын. Йә ярай. Бабай, бабай. Әйҙә, председатель. Эшләй беләм. Ҡайҙа? Ул фермаға тинек түгелме һуң? Эйе. Килен, һыйырҙарҙы һауып һөтө ҡоҙоҡҡа төшөр. Улым, һин һарыҡтарҙы йыйып ал инде, йәме? Ярай. Мин хәҙер. Йә. Нисек йәшәйем? Гөлдәния. Һәйбәт. Күреп тораһың бит. Ҡәйнәм минең эс бошорорға урын ҡалдыра торған кеше түгел. Хат фәлән юҡмы? Юҡ. Минең менән эшләргә риза булманың. Йәл. Мин барыбер ҡәйнәм хәтлем булдыра алмаҫ инем. Һин уны үҙең дә белеп тораһың. Һин миңә улай сәнсә ҡарама. Ҡәйнәмде һиҙмәй ҙә белмәй тип уйлайһыңмы ни? Үҙең бер нимә лә күрмәгән кеүекһең. Ә үҙең барыһын да күреп тораһың да баға. Яңылышма, Басариев. Фариҡ апай, бына киленемдән айырыла алмай торам. Һалдат ҡылысынан ҡурҡ. Һалдат ҡатыны һалдат ҡылысының ҡыҙы булыр ти. Ҡурҡытма. Ҡурҡытма, бригадир. Ҡурҡытмайым. Иҫкәртәм. Һалдат ҡатыны һалдырып алһаң, һалдат ҡылысы ҡынһыҙ ҡалыр ти. Ҡынынан һурылған ҡылыс ҡан һорай. Әйҙә. Ҡуҙғалдыҡ. Әйҙә, әйҙә. Бына был шишмә. Шишмә. Бултый-бултый һыу аға. Аңлашыламы? Әйҙә, кил. Ҡурҡма. Ҡурҡма, ҡурҡма, кил. Кил. Ҡурҡма. Ултыр. Бына шулай ул. Ә хәҙер һин. Ишек сығарайым. Булды, булды. Ә хәҙер бына шулай һыу ал. Мә. Як тобі зовут? Нимә? Әллә нимә һорай. Як тобі зовут? Минме? Як то? Ә! Атта ҡалай. Бына шулай сүкеш менән таҡ-тоҡ, таҡ-тоҡ. А скільки тобі ходив-то? Я Алла, әллә нимә ти. Скільки тобі ходив-то? Ҡотош? Ҡотош минең исемем. Ҡотош? Разумею, ти гарний хлопчик. Хлопчик? Хлопчик. А как же? Підем домой? Домой! Үҙем. Һыуға гел ошонда килербеҙ. Ә был шишмә аға ла течет, аға ла течет. Течет та аға, течет та аға. Әйҙә. Атла, атла, әйҙә, атла. Фәриха апай. Марьяна! Марьяна! Балаҡайым! Нимә булды? Балам! Балам, Марьяна! Эй, Хоҙайым! Гөргөр бабай! Килен! Ҡотон заман! Марьяна! Балаҡайым! Балаҡайым! Йә, әйҙә, әйҙә! Ҡыҙым! Ҡыҙым, әйҙә! Тор, балам, тор! Әйҙә! Ошонда ултыр! Ултыр! Балаҡайым! Нимә булып китте? Нимә булып китте? Аяҡтарың, аяҡтарыңды, аяҡтарыңды йылытайыҡ. Аяҡтарың йылы булһа, сир ҙә алмай. Асығы ла беленмәй ул. Кей, ҡыҙым, кей. Балаҡайым. Балам, я. Ой, балам. Ой, Мне плохо. Ой, эй, Хоҙайым, ниҙәр генә ҡылайым икән һуң, ә? Ниҙәр генә ҡылайым икән? Хәҙер, хәҙер, ҡыҙым. Мә, мә, ҡыҙым, мә, мә. Эс, балам, эс. Мәтрүшкә сәйе. Хәҙер, хәҙер эсәң, йылынып китәң, балам. Легче, легче стало. Әсәй! Әү, балам! Әсәй! Бына тағы бер оя бәрәңге килеп сыҡты, әсәй. Бәрәңге? Бына туңмаған да. Бешһен тиҙерәк. Уға ни булды, әсәй? Сирләп китте ахыры. Балаҡайым. Асыҡҡан ул, әсәй. Хәҙер, хәҙер. Бына хәҙер бешеп сығыр. Як же ты так, внученька? Ой, Сирлән ахыры. ой, как же тебе помочь? Эх, терпи, терпи, внученька. Улым терпи. бештеме? Эх, сейчас, сейчас, внученька, сейчас. Я, улым, я. Ҡыҙым, ана. Аша, ҡыҙым. Аша. Я, балаҡайым. Аша, аша. Эй, икмәктән туймаҫ саҡтарығыҙ ҙа бит. Ашағыҙ. Ашағыҙ, балаҡайҙарым. Ашағыҙ. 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 Здесь нема. Эх, что ж делать? Ҡайтыуыбыҙға өйөбөҙ ҙә һыуыҡтыр инде, улым. Ахыры атайым менән ағайым ултыртып киткән тирәктәрҙе ҡырҡып яғырға тура килер. Як так можно, Фариха апай? Нет. Кутушка, спасибо. Вкусные картофелины ты нашел. Спасибо. Кутушка. ночей не доспала. Ти водила мене у поля край села і в дорогу далеко ти мене на зорі проводжала. І рушник вишиваний на щастя, на долю дала. О чем задумалась мати? Балаларҙың йәшлеген ҡыҙғанам. Туң ерҙе ҡаҙып, бәрәңге серек эҙләйбеҙ. Тапһаҡ шатланабыҙ әле. Ҡәһәр һуҡҡан һуғыш барыһын да ҡорбан итте. Ир-аттарҙы ғына ҡорбан итмәһә ярай ҙа ул. Самаһы һиндә булыр инде ул, Дәүлиха. Һуңғы арала миңә ҡарата төртмәле һүҙҙәр ысҡындыра башланы Фәриха апай. Башлағас әйтеп бөтөр инде. Басареев һиңә йә игенен, йә тоҙон ғына яҙып биреп тора. Ниңә бында йөрөйһөңдөр инде беҙҙең менән? Ә бәлки минең кешеләр менән булғым киләлер. Эйе. Һин кешеләр менән булаһың, уның менән дә. Булам шул. Булам. Көнләшеп ултырма, Фәриха апай. Булам. Все, бабы! Булам. Все! Етте! Колхоз эшен ташлап, былар ҡайҙа йөрөй икән тиһәм, бригадир ҙа бында. Шәп, шәп. Нимә? Туң ер ҡасам әллә? Не прав һин, һалава. Не прав. Көҙгөнө ҡар аҫтында ҡалдырттың, ҡаҙҙыртманың. Хотя бы хәҙер не ворчи. Ә һин ҡарт, ҡотҡо таратма бында. Бының нимәнән бөткәнен яҡшы беләһең. Ҡурҡытма. Ҡурҡытма. Күрмәйһеңме ни? Ана былай ҙа ҡатын-ҡыҙҙар йонсоп бөткәндәр. Эх, брат. Бынан да ауырыраҡ хәлдәр булыр микән ни? Булыр. Күңелегеҙҙе киңерәк тотоғоҙ. Фәриха апай, иртәгә Саҙриҙар менән Яман йылғаға төшәһегеҙ. Шунда Һалабаш күленән мунсала һырҙырып алып ҡайтырһығыҙ. Ты шо, председатель? Һинең башың бармы ул, юҡмы? Һуң, ул бит яман йылғаға бит яман тау аша барыр. Был бит ҡатын-ҡыҙ эше түгел, председатель. Шаулама! Саботажға юл ҡуймаясаҡмын, аңланыңмы? Фәрихәне күрәләтә үлемгә ебәрмә, бына шул. Нимә? Дәүләт эшен аңламайһығыҙмы, ә? Әллә аңларға теләмәйһегеҙме? Сәсеү килеп еткән. Ә беҙҙең аттарға ябырға сеп тә юҡ, орлоҡ тултырырға тоҡтар бөткән. Фронт беҙҙе көтә. Ә һеҙ Сталиндың күрһәтмәләренә ҡаршы аяҡ салаһығыҙ. Юл ҡуймам тием инде, юл ҡуймам. Ярар! Ярар. Барырмын. Бер үк ҡыҙма. Алланың яҙғаны булыр. Бына Фәриха апай. Уның тел төбөн аңланыңмы инде хәҙер? Ә? Ә һин тик кенә тор. Ә бына мин аңланым. Фәриха апай киткәс, уның өйөндә аулаҡ буласаҡ. Шулаймы? Яп ауыҙыңды тине миңә, яп ауыҙыңды! Не сметь, Ә һин, председатель! ә һин молчи! Ҡысҡырма бында! Теймә! Теймә Григорий бабайға! Үҙем! Үҙем барам. Дәүлиха! Фәриха апай урынына. Мине ебәрәһең. Ярай. Барырым. Барырым. Дин! Әсәй! Ҡайным! Ҡайным! Ай Алла! Китте бай! Бына атайым менән ағайым ултыртып киткән тирәктәрҙе ҡырҡмайбыҙ, әсәй. Да, вот, нехай растут и живут. Пускай растут. Эх, сын мой. Пускай растут. Эх, сын мой. Эх, әйҙә. Хәҙер ҡайтам. Хәҙер ҡайтам. Йыл сәсеү бара. Иң ауыр сәсеүҙәрҙең береһе. Ана ҡаҙанда балтырған ашы бешә. Үҙебеҙ үлән ашайбыҙ, әммә бөтә орлоҡто ергә һибәбеҙ, бөртөгөнә тиклем. Сөнки икмәк һуғыштың суҡмары, ти әсәйем. Ысынлап та, беҙҙекеләр фашистарҙы үҙ өңөнә табан ҡыуа. Тик атайым менән ағайымдан ғына бер хәбәр ҙә юҡ. Килен, әрсә исем алыр ҙа эшкә ҡуҙғалабыҙ. Ҡотло заман! Ҡотло заман! Эй, Алла, ҡайҙа китеп олаҡты бала? Ҡотло заман! Бар әле, улым, һыу буйынан Гыр-гыр бабайыңды саҡыр. Һуңғы арала ҡулынан балтаһы төшмәй, бирешеп китте ахыры. Бар, бар, товарищ бригадир! Тамаҡ әҙер тип әйт, бар. Бар, улым, бар. Гыр-гыр бабай! Гыр-гыр бабай! Эй, Алла. Иҫәнлек һаулыҡмы? Әйҙәгеҙ беҙҙең менән. Тамаҡ ялғап ал, председатель. Рәхмәт. Ә ҡарт ҡайҙа? Ул ни тигендә һал яһай. Нимәгә кәрәк булды ул һал? Һуң иртәгә таң менән йылғаның теге яғына төшәбеҙ, председатель. Мин бит һеҙгә әйттем. Орлоҡтарҙы кәмә менән сығарығыҙ тинем, кәмә менән. Сәскесте нисек сығарырға? Бисәләр, һеҙҙең башығыҙ бармы, юҡмы, ә? Яҙғы йылға менән шаярып була тимен, ә? Ул яҡтағы баҫыуҙы ҡулдан сәсегеҙ тинем һеҙгә, ҡулдан сәсегеҙ тинем. Ҡулдан бит оҙаҡ, председатель. Һуң сәскесте һал менән сығарабыҙ. Ярай, ярай. Шулай итеп, колхоздағы берҙән-бер сәскесте батырырға булдығыҙ инде. Ярай, батырығыҙ инде, батырығыҙ. Батырығыҙ. Ҡан урманға бармаған ти. Икмәкте һуңлатабыҙ, председатель. Шулай. Сыҡмай ятҡан орлоҡҡа ҡарап баҫыу ситендә илап ултырырға күнекмәгәнмен. Шырпы һыҙһаң, һауа көтләп китергә тора, председатель. Мин бит. Процессе бар, улым. Вот так. О, здоровеньки, шановная голова. Улым. Һаумы тейем, председатель. Һаумы? Тәки башҡортса өйрәндең, ҡарт, ә? Килгәнгә 3 йыл бит инде. Үҙем дә һиҙмәй ҡалдым. Телегеҙ шул хәтле йомшаҡ. Хас украин теле менәй. Әйе, тәгәрәп китерлек. Уға ниңә ғәжәпләнергә? Гөргөр бабай беҙҙе ярата. Шуға телебеҙҙе лә ят күрмәй. Молодец, бабай. Товарищ бригадир, твой приказ выполнив, принимай һалды. Гөргөр бабай. Нимә? Бына председатель ҡурҡыта бит әле. Нимә тип? Батып ҡуйырһығыҙ ти. Ул һал менән паровоз сығарып була әле. Әйе. Бына истинный бог. Бына мин донда һал ҡыуған кеше әле. Үҙем сығарырмын һалды. Ә һин нимә, председатель? Шо не седай? Әйҙә, әйҙә, седай. Әйҙә. Инде бригаданы көтәләр. А, ну ладно. Фариха апай. Фариха апай. Минең әмер аңлашылғандыр тип уйлайым. Һалды әйтәм, һалды. Яҙмаған эш булмаҫ. Үҙе теге бригадаға тине. Үҙе ялғаның теге яғына төшөп китте. Я кажу, зря трусится председатель. А, чай да чай. Һыуһап кителгән трохи. Алла бирһә, баҫыу бөттән 2 норма була. Һин, бабай, бик оҫтай сәсәһең. Нисәсе яҙ шулай. Алла бирһә, үҙеңә орден юлларбыҙ әле. Эй, быны, бабы, орден да, медал да кәрәкмәй. Бына еңеүҙе тиҙләтеп, ир-аттарығыҙҙы тиҙерәк ҡайтарһаҡ, ә беҙ тыуған еребеҙгә ҡайтып үлһәк, миңә награда шул булар. Писем все еще нема, бригадир. Икеһе лә һыуға төшкән кеүек ғәйеп булдылар. Аттар сапталай башланы. Улым, бар әле аттар янына. Бар, бар, улым. Бар инде, бар. Есть, товарищ бригадир. Килен, әйҙә, йыйын, эшкә ҡуйылам. Әйҙәгеҙ, әйҙә. Ҡара әле, беҙ килгәндә малай ғына һымаҡ ине. Ә хәҙер ни? Һарный хлопчик. Помощник ул һиңә, бригадир. Күп маҡтаһаң, кейәүеңде яһарбыҙ әле. Ул хаҡта һөйләшергә иртә әле. Ней, бригадир, мин анау ҡултыҡты ҡулдан сал, ней, сәсеп бөтәйем инде, йәме? Уңынан һал янына йыйылабыҙ. А, добро, добро, бригадир. Мин һинең һалдат, ә һин минең командир. Килен, Ярар. Эшләп Килен, бөтөрәйем эшкә. инде, сәсеп. Эх. Килен. Һағынды. 3 йыл бит инде. Килен. 3 йыл. Килен, һиңә нимә булды? 3 йыл. 3 һүҙ юҡ. Әле нимәлер һөйләп күңелемде болҡотма, килен. Ирек ҡуйһаң, күңел яҙҙы ташҡа кеүек ташына гына тора. Иҫән булһалар ҡайтырҙар. Тирә ултыртып киткәндәр. Ҡайтайыҡ, килен. Һалдат ҡатындарын ғүмер ваҡый шулай йыуатҡандар инде. Фәриха ҡайным. Китәйем мин һеҙҙән. Йөрәгем әле эшләп китте. Ни һөйләйһең һин, килен? Һуң, был бит айырылышыу тигән һүҙ. Байгилде ҡайтҡас, нимә тип әйтер? Ҡайҙа ул? Ҡайҙа, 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 Байгилде ҡайҙа? Һуң бер төнлөк килен буламы ни? Килен. Килен, тыныслан. Бөттө. Бөттө. Күҙ йәштәреңде һөртә килеп етә һал. Тегендә эш көтә. Ана, аттарҙы ла ектеләр. Эш менән ҡайғылар онотола ул. Тор. Һалҡын ерҙә ятма күкрәң менән. Тор, килен. Тор, тием. Тор. Тор! Бала имеҙергә кәрәк булыр әле. Төш кенә. Әйҙә, килен. Йыйын. Беҙҙе эш көтә. Аҡылһыҙ ҡатын һин. Клуб саҡлы, йорт һалдым. Аҙбар тулы мал. Келәттә икмәк. Ә бына бисә. Бисә юҡ. Басариев. Әллә илағанһың инде? Гөләрйә, Гөләрйә, һин әйт кенә. Мин һинең алдыңда ғүмерем буйы теҙләнеп көтөргә әҙермен, Гөләрйә. Һағындым. Ә ул ҡайтмаһа? Кеше мөхәббәткә ҡайтмай тейме ни, ахмаҡ? Ауылда, ауылда һинән көләләр. Бер төнлөк килен тиҙәр. Бер төнлөк, бер төнлөк түгел, ә мәңгелек, мәңгелек булды ул. Һин нимә аңлайһың, Басариев? Фариха апай һине үҙенә аҫрау итеп кенә тота. Йәнә лә һине һаҡлай. Ул дөрөҫ эшләй. Мин бит һалдат ҡатыны. Ә һалдат ҡатынын һаҡлайҙар. Һине һаҡларға кәрәкмәй инде хәҙер. Ниңә кәрәкмәй? Мин Байгилденән башҡа берәүҙеке лә түгел. Был толомдарҙың хужаһы юҡ инде хәҙер. Һаташма, Ноғман! Һаташмайым! Үкенескә! Үкенескә, Гөләрйә! Асығыраҡ әйт. Мин насар хәбәр алып килдем. Юҡ, юҡ, юҡ. Өндәшмә. Өндәшмә, Басариев. Һин бер нәмә лә алып килмәнең. Һин тик минең йөрәгемдәге ҡылды тартырға тип самалайһың, мин бит һине беләм. Фариха апайға әйтмәй тор. Бына батырҙарса тейелгән. Ой, кит. Юҡ. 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 Юҡ ине бит. Гөләрия, сабыр. Сабыр булайыҡ, Гөләрия. Гөләрия. Ләғнәт утында янған һуғыштары. Гөләрия. Тамуҡта янған фашизм тигән. Сабыр булайыҡ. Сабыр булайыҡ, Гөләрия. Май килде. Гөләрия. Май килде. Май килде. Гөләрия. Гөләрия. Сабыр. Сабыр булайыҡ. Сабыр. Мин һине бер ваҡытта ла ташламаясаҡмын. Мин һәр ваҡыт һинең менән булырмын. Гөләрия. Сабыр. Сабыр булайыҡ, сабыр. Сабыр булайыҡ, Гөләрия, сабыр булайыҡ. Мин һинең менән генә булырмын. Һәр ваҡыт һинең менән генә булырмын, Гөләрия. Сабыр. Ебәргән бала. Нимә? Һалдат ҡатындарына Фариха апай. ташлана башланыңмы? Туҡта. Туҡта, Фариха апай, туҡта. Туҡта. Кеше ҡайғыһынан бөгөлөп төшкән. Ну, Басариев ауыҙыңа төкөрөргә. Кешеләр яуҙа баштарын һалалар. Ә һин бында аҙғынлыҡ ҡораһың. Мин быны райкомға еткерәсәкмен. Самалап. Самалап, Фариха апай, самалап. Гөләрия! Гөләрия! Бәй, килен, үҙе лә баһа. Яңылыш күрәм тип торам. Нимә? Киленеңде һатып, Басариевтың бесеүәтә бойҙайына ҡыҙыҡтыңмы? Ҡайҙа тегеләр? Ҡайҙа тегеләр тием? Дәүлиха, нимә һөйләгәнеңде ҡолағың ишетәме һинең? Бик ишетә. Бик ишетә. Һуңғы ваҡыттарҙа бына мине онота башлаған ине. Бына, бына ҡайҙа икән уның сәбәбе? Атлыҡ йән һине, Фәриха апай. Туҡта, Дәүлиха! Йән һине, Фәриха апай! Туҡта! Ауыр һүҙ әйтмә миңә. Мин былай ҙа иларға ғына торам. Ғәфү ит. Ғәфү ит мине, Фәриха апай. Зинһар, зинһар. Ғәфү ит мине, Фәриха апай. Ғәфү ит мине, Фәриха апай. Зинһар, зинһар. Ғәфү ит. Әллә-лә-лә. Кеше тегендә бөртөкләп ергә орлоҡ һала. Һа былар һуғара, килешеп тора. Әйҙә, Дәүлиха. Киттек. Гөр-гөр бабай көтә торғандыр. Ә һин, улым, тамағыңа ялғап ал. Ярай. Әйҙә, Дәүлиха. Котушка, Котушка, ось сейчас. Яки сон бачив. Һине күрҙем. Йә инде, шаяртмай ғына кажи. Беҙҙең ауылға килеп төшкән сағыңды күрҙем. Ну, и как? Һин ул ваҡытта бәләкәй генә инең. Кәзә бәрәсе хәтле генә. Ебәр, Марьяна! Вот ебәрмәйем. Зараз отвить, туды ебәрәм. Коханый тигән һүҙ нимә була? Коханый? Әтәс тигән һүҙ була? Әтәс? Ну и әйтте. Көлмә! Ниңә көләһең? Беҙҙә салбарлы әтәскә ҡохан әтәсе тиҙәр. Туҡта, туҡта. Бер мәл һинең олатайың да миңә коханый тигәйне. Тимәк, мин көҙгө әтәс булып сығам инде. Ул һүҙҙең мәғәнәһен үти ҙә үҙең һора, йәме? Уҫал һинең ҡартың. Мин уны беләм. Ысынлап та, ул уҫал кеше. Бер һуғыуҙа фашисты ергә һеңдерҙе лә ҡуйҙы. Вот так и нема его. Атайым партизан булып киткән өсөн фашист штыгы менән кескәй братигымды сәнсеп үлтерҙе. Һуңынан олатайҙы мунсаға ябып ҡуйҙылар. Арҡан әҙерләнеләр. Ярай әле, партизаны тут как тут. Һәм мына беҙ бында. Ә һин ничего не бачишь. Ниңә килдең? Сәскәләрҙе лә күрмәнем. Сәскәләр? Эйе. Ниндәй сәскәләр ул? Һин тыуған көндә ине. Бер ҡосаҡ ине. Ул сәскәләрҙе һин килтерҙеңме ни? Эйе. Ә һин уларҙы нишләттең? Һыйырға ашаттым. Ә һыйыр хоть сәскәләрҙе понюхаламы? Һыйыр сәскә еҫкә белмәй ул. Ашай ҙа ҡуя. Ашай ҙа ҡуя? Эйе. То-то. Ә һин ниңә килдең тием бит? Айран килтерҙем. Айран? Эйе. Беҙҙә айран бар ине. Бөттө. Быйыл Зазули иртә килде. Эйе бит. Ә нимә була ул Зазули? Тағы ла берәй әтәс түгелдер бит. Юҡ, кәкүк була. Кәкүк? Слухаешь, ғүмер һынай. Раз, два, три, четыре, биш, алты. Письмо! Кутушка! Письмо бит! Хат, хат! Хат килде! Һүҙҙе шунан башларға кәрәк ине, ҡайҙа күрһәң әле? Атайымдан хат! Партизандар командиры уны маҡтап, орден бирәм тигәндәр! Бар, тиҙерәк олатайыңдан һөйөнсө ал! Йүгер, йүгер! Ә мин сәй яһап, һине көтөрмөн. Бар, йүгер! Олатай! Атайым иҫән! Олатай! Әллә нисек. Ул килеп күренде ни һиңә. Ялан киңәйеп киткәндәй. Сәскәләре лә күп һымаҡ. Эйе. Эйе, был мин. Үҙ белдеге менән дөрөҫ әйтәһегеҙ, саботаж был, саботаж. Сәскәс, сәскәс һыу төбөндә. Сәсеү туҡтап ҡалды. Дөрөҫ. Көтәбеҙ. Аңлашылды. Аңлашылды. Әйҙә, сыҡ. Ултыр. Һыу. Һыу бир. Үләм. Һөйләшеп алайыҡ. Сирләйем мин. Бөтә тәнем яна. Һыу бир. Мин һиңә әйтеп торҙом да бит. Мә, эс. Гөргөр бабайҙың хәле нисек икән? Сәсеү туҡтап ҡалды. Һин бына нисек тыныс ҡына әйтә алаһың? Кешеләрҙе ҡулдан сәсергә сығарырға кәрәк. Эх, әллә боҫ, әллә ағас тамыры булды. Абайламай ҡалдыҡ. Сәскес өҫтөм ауа ине. Ярай әле Гөргөр бабай булды. Нимә? Нимә Гөргөр ҙә Гөргөр? Нимә Гөргөр ҙә Гөргөр? Уға нимә булһын? Йәрәхәтен бәйләне, торҙо китте. Икмәк тураһында уйларға кәрәк, икмәк. Бөгөн икмәк беләһеңме нимә ул? Беҙгә фронтта ашатырға кәрәк. Һалдаттарҙы туйҙырырға кәрәк. Ә һин Гөргөр, Гөргөр имеш. Гөргөр имеш. Икмәк баһаһын аңламағандай. Битәрләмә мине. Һин мине хилафлыҡта ғәйепләй алмайһың. Аҡылыңа кил, председатель. Һине ҡулға алырға ҡуштылар. Тегене. Һин Сталиндың күрһәтмәләренә ҡаршы эш ҡылғанһың. Һәм был енәйәт. Һәм был енәйәтте бер нисек тә аҡлап булмай. Ярай. Ярай. Мин аҡларға тырыштым да тик ул сағында мин үҙемдең именлегемде ҡурҡыныс аҫтына ҡуйырға мәжбүр буламын. Ә һуғыш барғанда бер нимә лә ғәфү ителмәй. Бөтә нәмәгә түләргә кәрәк, түләргә. Һин минән нимә талап итәһең? Тураһын әйт. Гөлләрйәне миңә бир. Ә мин нимә эшләргә тейеш булам инде? Китһен ул әҙҙән. Ҡамасаулама беҙгә. Китһен. Һин унан һөйәркәң яһамаҡсы булаһыңмы? Мин уны бисәлеккә алам, бисәлеккә! Төшөнәм. Һинең фәлсәфәң ҡатмарлы түгел. Әммә хәтәр фәлсәфә. Һин һуғыш ваҡытын үҙ файҙаңа ҡаратмаҡсыһың. Уның ҡырыс заҡындарынан табыш алырға йыйынаһың. Юҡ, барып сыҡмаҫ. Мин уға юл ҡуймам. Юҡ, бирә алмайым. Гөлләрйә улымдың ҡатыны. Байгилде ҡайтҡас яғаңдан алыр. Ала алмаҫ инде хәлем. Һөйләһәң, шик ҡалмай ғына һөйлә. Үлгән! Үлгән һинең Байгилдең, үлгән! Кит ауыҙыңды ел алғыр! Ҡайҙан алдың ул хәбәрҙе? Ҡара ҡағыҙҙы мин Гөлләрйәгә бирҙем. Байгилдем. Я Рабби! Ир табылғанда тотма Гөлләрйәне! Бир миңә! Бир! Юҡ, бирә алмайым. Минең йөрәгем һиҙеп тора. Минең улым иҫән. Ишетәһеңме, минең улым иҫән? Ышанмайым. Ишетәһеңме, минең улым иҫән? Тарих апай! Ә һиңә бында нимә кәрәк? Кем саҡырҙы? Бар шул бынан, сал! Йүгер тинем һиңә! Ҡысҡырма балаға. Ҡыҙым, олатайың ни хәлдә? Бар, олатайыңды саҡыр. Председатель саҡыра тигән, бар, йүгер! Только что дед үлде. Илама, ҡыҙым, илама. Олатайым һуғыштағы кеүек командирын һаҡлап һәләк булған. Илама, тыныслан. Тынысланығыҙ, балалар. Барығыҙ, ҡайтығыҙ. Ә һин, әсәй, ҡайтмайһыңмы ни? Фалиха апай бында ҡала. Ә һеҙ шылығыҙ бынан. Улым, ҡотло заман. Донъя хәлен белеп булмай. Еңгәңдең һүҙенән сыҡма. Ағайың нимәтеп китте әле? Онотманыңмы? Аңлашылды, әсәй. Әсәй, һин бирешмә, йәме? Һуңғы шаһитың да китте. Йәл. Мин һине тамам аңланым инде буғай. Аңларһың шул. Һин бит аңғыра ҡатын түгел. Аҡылы бар әҙәм. Төрмә һайлай тиме ни? Юҡ! Һин мине дөрөҫ аңламаның. Һуғыш сыҡҡас, ҡулыңа таяҡ алып, атҡанлап йөрөй башланың. Бына ниндәй кеше булғанһың икән. Ғәйбәт һатма! Ғәйбәт һатма бында, белдеңме? Ғәйбәт һатма тинем мин һиңә! Бына! Бына ышанмаһаң ҡара! Ошо аяғым! Ошо аяғым минең нәҙек! Бына ҡара, нәҙек ошо аяғым! Шуға ауырта! Бына ошо аяғымды ла ҡара! Бына ауырта! Ауырта! Ауырта аяғым! Хәшәрәт! Кеше һин! Мин һине иҫкәрттем. Хәҙер үҙеңә үпкәлә! Үҙеңә! Үҙеңә үпкәлә! Мин һине иҫкәрттем. Ку-ку. Ку-ку. Бәй. Бәй, бәй. Кейҙер. Аяҡтарың, аяҡтарың өшөп ҡуйыр бит. Минең бәләкәсем. Хәҙер, хәҙер кейҙерәм. Әйҙә, йәле. Опа. Йә, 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 йә. Үҙе. Аңламаным. Ни өсөн был итек өҫтәлдә булып сыҡты? Һин саботажниктарҙы төрмәгә ултыртып бөтөрөрөк, төрмәгә! Әйҙә нимә булды? Бында бер кем дә саботажник түгел. Бына хикмәт. Иҫке ауыҙҙан яңы һүҙ тигәндәй. Бына һин. Бына һин әйт әле. Кем? Кем һалды яһаны? Кем һалды? Насар эшләне. Туҡта. Кем сәскесте һыуға батырҙы? Туҡта, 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 туҡта. Кем тип һуң ни? Бөтәһендә лә бригадир инде. Бына. Бына. Тегенән. Тегенән килһәләр, шулай тип яуап бирерһең. Ә хәҙер шыл бынан, шыл. Аңламаным. Нисек инде? Һуңынан. Һуңынан аңларһың. Ә хәҙер шыл бынан, шыл. Кискә, кискә инеп сығармын. Бар. Бар. Ҡайҙа был әҙәм, ә? Ҡайҙа күрәм бөгөн әле мин аны? Ах, башың иҫән саҡта ебәр ҡәйнәмде! Гөлнара! Уны һин бикләп ҡуйҙың! Һин бикләп ҡуйҙың, Мытайым! Сеү, сеү! Гөлнара, сеү! Тыныслан! Тыныслан, Гөлнара! Ултыр! Ултыр! Был эште икәү генә хәл итәйек. Тыңлайым. Фариха апайҙың эштәре хөрт хәҙер. Нуғман, хәтереңдәме? Мәктәптә уҡыған саҡта мин һине сәсемде тартҡан өсөн һалып осорғайным. Фариха апайҙарҙа хужабикә булып хәҙер һин ҡалаһың, һин. Аңламаным. Ҡабатла әле. Уны төрмә көтә. Уны тағы һин уйлап сығарҙыңмы, ә? Бына 58-нсе статья. Ул статьяның нимә икәнен һин дә яҡшы беләһең. Һуғыш берәүҙе лә ғәфү итмәй. Юғиһә беҙ нисек еңеп сығырбыҙ? Ғүмере буйы колхозда эшләне. Көн теймәне, төн теймәне. Баҙауҙан ҡайтманы. Һин бит колхоз башлығы. Тап берәй әмәлен ебәрмә Фариха апайҙы. Һинең һүҙҙә мәғәнә юҡ түгел дә ул. Шулай булғас, нимә көтәһең? Төрмәлә ултырғансы ул бында файҙаһын күберәк килтерәсәк. Улайһа, һин дә ҡотҡарыш. Нисек? Минең бер шартым бар. Һалды, сәскесте. Гөргөр бабай батырҙы тип яҙып бирәһең бына ошонда. Нисек инде Гөргөр ҡарт? Сәскесте бит ул батырманы. Булһа, ул бит хәҙер юҡ. Алып китһен барын да үҙе менән ҡәбергә. Бүре лә туҡ, һарыҡ та иҫән. Эйе, эйе, бына һалды насар яһаны. Сәскесте һалға насар бәйләне. Үҙенең самогон ите сығып тора ине. Һәм башҡалар, һәм башҡалар, һәм башҡалар. Беҙгә йәшәргә кәрәк, фашизмды еңергә кәрәк. Бабай кеүек кешеләр булмаһа, Фәриха ҡәйнәм кеүек ҡатындарҙы төрмәгә ултыртып бөтһәң, һин нисек еңергә уйлайһың, Басария? Үлгән бит инде, үлгән ул, үлгән! Үлгән. Хәҙер үҙен яҡлап бер һүҙ ҙә әйтә алмаҫ инде. Үҙе ята, ә йөҙөндә йылмайыу. Фәриха ҡәйнәмдең ҡотҡарыу шатлығы бит был. Һуң ошо кешегә ҡул күтәрһәң, нимә итеп яуап бирербеҙ украин туғандарға? Юҡ, яҙмай. Ҡулым бармай. Улайһа, икенсе шартымды тыңла. Миңә ҡатын булып киләһең. Нисә ул? Ә нисек йәшәрбеҙ? Кешеләр кеүек йәшәрбеҙ. Кешеләр кеүек. Нисек итеп мин һинең яныңда ятырмын? Нисек итеп мин һине керҙәреңде йыуырмын? Мин бит һине яратмайым, Базариев. Тормош яраттырыр ҙа, йәрәштерер ҙә, Гөләрйә. Ә кешеләргә нимә тип аңлатырбыҙ? Кешеләргә? Мин кешеләргә төкөрмәйем дә. Һин минең бисә булырға тейешһең. Юғиһә, кәмендә 12 йыл. Хәҙер килеп алырға тейештем. Йә. Үҙең ҡәйнәмде яратам тиһең. Ә үҙең? Йә. Теләйһеңме? Барыһын да үҙ өҫтөмә алам. Бының өсөн дә бит йөрәк кәрәк, йөрәк. Һин ишара яһау менән Фариға апайҙы сығарам иреккә, йә, мин көтәм. Йә. Мәктәп тиһең. Мәктәптә мәсьәләләрҙе бик тиҙ сисә инең. Ә үҙеңә ҡағылған яҙмышты һаман да сисә алмайһың. Ана, минең донъяма күҙ һал. Ул йорто, аҙбары, келәте. Эсе тулы мөлкәт, тышы тулы мал. Хатта һыуға ла бит ситкә сыға түгел. Мә, ал асҡыстарҙы. Мә, ал асҡыстарҙы, мә. Мә, асҡыстар, мә. Был ир асҡыстары. Ир асҡыстары, ал. Ал. Һуғыш бөтөүгә 20 ҡатынға бер ир тороп ҡаласа, ал асҡыстарҙы. Ал. Наҙан һин, наҙан. Аңра, наҙан һин. Ана килеп тә еттеләр. Шулай итеп, Фариха апайҙы икәүләшеп харам итәбеҙме инде? Ниндәй наҙан, аңра! Һин ниндәй туң йөрәк, наҙан. Ярай, һинеңсә булһын улайһа. Хәҙер саҡырып индерәм. Туҡта! Туҡта! Минең бер шартым бар. Гөләрйә! Бына асҡыстар! Мә! Гөләрйә! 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 Беҙ һәр ваҡыт бергә булырбыҙ, Гөләрйә! Беҙ һәр ваҡыт бергә булырбыҙ! Бына! Гөләрйә! Гөләрйә! Беҙ һәр ваҡыт бергә булырбыҙ! Беҙ һәр ваҡыт бергә булырбыҙ, Гөләрйә! Атайым да, ағайым да һуғыштан иҫән һау әйләнеп ҡайтһындар. Амин. Кутушка. Кутушка ты. Вот, честно скажу, минең атайым да, ағайым да бар. Әйҙә, икәүләшеп теләк теләйек. Әйҙә. Хай вечно живи, отец Кутушки. Хай вечно живи, брат Кутушки. Амин. Әлдә килгәнһең. Икәү еңелерәк. Өй ҙә бушап ҡалды. Гөлләрийәне мин аңламаным. Әллә нисек ҡапыл ғына. Басарейҙы яҡын да килтермәй ине бит ул. Һәм бына йөрәк әрней. Бында что-то не то. Эй, балаҡайҙарым, һеҙ ҙә бында икән. Ә беҙ Гөргөр бабайға тирәк ултыртып ҡайттыҡ. Ҡыҙым. Спасибо. Тоби, Фәриха апай. Спасибо. Бөтә ауыл килде. Һалдат тирәктәре менән йәнәш ултырттыҡ. Спасибо вам! Спасибо вам, добрые люди! Спасибо! Балалар, барығыҙ. Барығыҙ, өйгә инегеҙ. Ҡыҙым, әйҙә. Барығыҙ, өйгә инегеҙ, барығыҙ. Дәүлиха, иҫерек бит һин. Эй, иҫерек булһам да мин барыһын да, барыһын да бик яҡшы аңланым. Бына һине лә, Гөлләрийәне лә. Дәүлиха. Эх, ҡәберенә, ҡәберенә төкөрөргә ине лә бит. Дәүлиха, Гөлләрийә тураһында бер үк насар уйлар күпме инде. Ой, типте бейәт тәртәгә. Нимә уны мин, мин тотоп биргәнмен эй минең Ноғманға. Уй, ташҡа үлсәйем. Аңларһың микән? Һуғыштың ҡайһы бер серҙәрен һөйләһә, тарих ҡына һөйләр инде. Төкөрәм. Төкөрәм мин һинең һуғышыңа, тарихына. Төкөрәм мин һинең һуғышыңа, тарихына йәменә төкөрәм. Бына бөгөн мин яңғыҙ ҡалдым. Шуны аңлайһыңмы һин, Фәриха апай? Бына уға ир, ә миңә, ә миңә тарих, Фәриха апай. Һибелә сәсем, һибелә сәсем, һибелә ҡалыр әле. Дошмандар утҡа һала-һала, дуҫтарын алыр әле. Дошмандар утҡа һала-һала, Тыныслан, Дәүлиха. дуҫтарын алыр әле. Эй, Фәриха апай. Кисер мине, Фәриха апай. Кисер. Мин һинең ҡайғың менән уртаҡлашам, Фәриха апай. Ҡуй әле иҫерек башың менән әллә нимәләр һөйләп ҡуяһың. Эй, һуғыш бөттө тигәндә, ул кем уйлаған? Ҡәһәр генә һуҡҡан һуғыш. Ә һин ила, Фәриха апай, ила. Илаһаң еңел була ул. Ҡуй, Дәүлиха. Аман ағайҙы әйтәм. Я Алла. Кем тинең? Аман ағай тинем шул, Фәриха Кем апай. тинең? Аман Европаны азат итеү өсөн 1 миллиондан ашыу Ҡыҙыл Армия һалдаты үҙ ғүмерен биргән. Был ваҡиғаларҙан һуң бик күп йылдар үтте, күп һыуҙар аҡты. Дәһшәттәре, ғәрәсәттәре менән һуғыш бөттө. Өйҙәргә имен тормош килде. Ауылдағы украин туғандар үҙ илдәренә ҡайтып китте. Йөрәктәрҙә юғалтыу ҡайғылары уңалғандай булды. Миңә бөтәһе лә аңлашыла кеүек тойола. Тик Гөлләрия еңгәмдең яҙмышы ғына сер булып ҡалды. Бына килеп тә еттек. Йәшлегебеҙ шишмәһе. Як тобі зовут? Ат дағалайым мин. Ҡотло заман. Тиҙерәк әйләнеп ҡайтып етә һал. Дәүлихан. Нимәгә булыр, ә? Әйҙә, ҡуҙғалығыҙ. Һаумы? Ҡарсыҡ. Танымай ҙа торам. Һуғыш ваҡытындағы кеүек таянып йөрөргә таяғың булмағас. Ҡайҙалыр юл төҙөлөшөндә эшләй тип ишеткәйнем. Күп һүҙ китапҡа яҡшы. Мин һиңә ҡағыҙ килтерҙем. Нимә? Ниндәй ҡағыҙ ул тағы? Нимә? Дәүлиха килтермәнеме ни? Ә ул ниндәй ҡағыҙ килтерергә тейеш ине һуң? Бик мөһим ҡағыҙ. Мисәте лә бар. Беҙ ошо тирәктәрҙе ҡырҡырға булдыҡ. Нимә? Ҡолағым яңылыш ишетәме тип торам. Дөп-дөрөҫ ишетәһең, ҡарсыҡ. Ошонан оло юл үтә. Ә тирәктәр юлды тигеҙләргә ҡамасаулай. Мә, ал. Ҡартайған көнөмдә яҙмыш һинең менән осраштырыр тип уйламағайным. Эй, Басариев, Басариев, ана һөтө менән дә кермәне, тана һөтө менән дә. Ул тирәктәр бит беҙҙең яҙмыш. Ал, әкиәт һатма тинем мин һиңә. Ал ҡағыҙҙарҙы, ҡарсыҡ. Мә, ал, тот ҡағыҙҙарҙы. Уҡып сыҡ. Әйҙәгеҙ, теге яҡҡа барығыҙ. Нимә артта ни әйҙәгеҙ? Йүгерегеҙ теге тирәктәргә тинем мин һиңә. Басариев, теге тирәктәрҙе ҡырҡырға йөрөй. Ә мин... Сәлих апай. Сәлих апай. Һаумы, әсәй? Улым! Әсәйемде ҡаршы ал. Улым! Бәйелдем! Нисә йылдан Тыныслан, әсәй. Был бит мин. Эйе, һин. Һин Байгилдем. Мин бит һине таныным. Байгилдем. Был бит мин, әсәй. Ҡотло заман. Ҡотло заман. Ҡотло заман. Улым. Бына киленең Марьяна ла бында. Һаумы, килен? Һаумы, ҡәйнәм. Әллә ниңә бөгөн Байгилдем менән һаташып уяндым. Теге тирәктәргә барығыҙ! Бына хакимиәт тип торам һеҙгә! Аңламайҙар шуны! Теге яҡҡа, теге яҡҡа барығыҙ! Етте һиңә. Имен саҡта китеп юғал бынан. Ҡурҡытмағыҙ! Ҡурҡытмағыҙ, барыһы ла хәл ителгән! Хәл ителгән тинем һеҙгә! Туҡта! Ҡағылаһы булма тирәктәргә! Мөхәббәткә балта күтәрмәйҙәр. Һалҡын өйөңдә ябып тотһаң да мин ғүмерем буйы мөхәббәтем менән булдым. Шатланһам да, ҡайғырһам да ошо тирәктәр тип йәшәнем мин. Етте! Етте! Нимә? Әллә күрмәй ҙә белмәй тип уйлайһыңмы? Ни тәнемде, ни йәнемде йылыта алмағанлығыңды беләм. Кешеләрҙең миңә ҡараштарын беләм. Хатта балаларымдыҡын да күрәм, һиҙәм, беләм, беләм. Балаларымдыҡын да беләм. Баҡһам, бына ниндәй икән минең еңгәм. Ә әсәй уны тәүҙә үк аңлаған, төшөнгән. Әсәй йөрәге бит. Был ваҡиғаларҙан һуң байтаҡ йылдар уҙҙы. Әсәйем дә, Гөлләрия еңгәм дә күптән баҡыйлыҡҡа күсте. Күптән түгел минең һөйгәнем Марьяным мине яңғыҙымды ҡалдырҙы. Ә тирәктәр ауылда бар. Йәшлегем тирәктәр. Художник! Айнур, әйҙә.